tug nyuj loj ntau zoo. Txiv Nplooj Lis na, txiv Nplooj Lis na. Nkauj pom thiab. Nyuj loj, loj tiag, nrau txawj tiag. Txiv Nplooj Lis nyob rau Noom Xab tus na. Tsis cab mus rau Xav Vam. Rau kawg kiag na tus no. Nyuj Noom Hej, tus tswv hu Mawb no nyob zos Dej Txhawv na, yog ib tug nyuj loj, kub zoo, nrau zoo tshaj plaws na tus no. Tab tom yuav cab nrau kiag tam sim no. Kub ces yeej rawv xwb na. Zoo nraug kawg kiag na nyuj no. Npaj nrau tam sim no na. Zoo nraug kawg kiag na tus no. Yog ib tug nyuj loj zoo nkauj, kub zoo kawg kiag. Vaj siab saib yuav tso tam sim no na tus no. Yog ib tug nyuj nyob teb chaws Nyab Laj, Nyiaj Tsav Hawj na, sab Nyab Laj tus, ib tug nyuj loj nrau zoo tshaj plaws na, tab tom tso tam sim no. Tus nyuj loj tshaj plaws na. Cov no yog tso mas muaj qhov zoo saib heev na. Nyiaj Tsav Hawj nyob sab nram Naj Kam na, tab tom yuav nqis tshav tam sim no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv coj peb los saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj uas loj thiab zoo nkauj kawg kiag, kub xis tes kawg kiag li. Zoo nkauj kawg kiag, mas nyuj nyob roob tshuaj. Loj kawg kiag na, loj los li tej uas nyiam nrau na, lub zis nyob no. Tes taw kuj tw zoo kawg kiag. Tus nyiam los saib tau na, nyob roob tshuaj na. Ub, poob qhov taub thiab. Zis nyob siab kawg kiag, tus muag tuab kawg kiag, tes taw ces zoo kawg kiag tsis hais li. Koj tus los? Puas sib nrau na? Koj phob hu cas? Koj phob hu cas? Vaj Nruas los? Vaj Nruas Thoj. Me nyuam nyuj yuav tus nqi siab kawg los thiab tus no. Ob xyoos tom ntej no ces pom nrau ne tus no. Loj zoo nkauj kawg kiag. Tus no yog Yaj Lauj tus no. Tus nyuj kub zoo thiab zoo nraug kawg kiag. Tab tom no nrau na. Zoo nkauj kawg kiag. Yim nyob pem qab nrov no. Kub zoo kawg kiag lawm tus no. Tes taw los zoo kawg kiag. Tab tom yuav tso na peb caug xwb. Peb cov nyuj nyiam nrau thiab nrau lawm ces muaj qhov zoo saib xwb cov no. Tus no yog Nom Yeeb Thoj tus na, zoo nkauj kawg kiag sab kub, ces tua muaj phim kawg kiag nkaus li. Nyiam nrau kawg kiag cov no, pob ntseg ces yeej zoo tsis tau li. Yog cov nyuam nyuj tsis loj tab sis mas yog nrau zoo thiab, nyiam nrau tshaj plaws thiaj nyob txog tam no. Yog nrau tsis zoo ces muag mus Nyab Laj na cov no. Nom Yeeb Thoj nyob Roob Tshuaj na. Koj tus Tooj Kub. Tsav Nyiaj Lauj tus na. No kuj yog ib tug nyuj nrau zoo thiab, yog tus nqi siab kawg los thiab tus no. Hnub no saib seb yuav nrau li cas na. No yog nrau ces muaj qhov zoo saib na cov no. Txwv no twb nyiam nyiam nrau ntawd na. Nyuam qhuav yuav los tsis ntev no thiab. Mus no nyuam qhuav yuav los no, yuav los tau ob hlis na. Sib nrau kiag li. Peb mus saib tus tshiab na. Saib tus no, tus no zoo nkauj kawg kiag, tus no yog tus ntaj yaj nyob roob tshuaj tus na. No yog ib tug nyuj es kub zoo thiab kuj yog loj siab zoo nkauj kawg kiag. Tes taw zoo tas tas. Tus twg nyiam los saib tau na, tib co nyuam nyuj zoo nkauj xwb na. Puas tau tso nrau li? Tau tso nrau li? Tau tso yog? Yuav ho ntev los na. Yuav sab twg los tus no? Yuav sab twg los? Cov nyuj seem tej tod los. Cov nyuam nyuj tab tom xyaum nruab yom na. Neej zaum loj tus na. Tus nyuj zoo nraug thiab loj kawg kiag na, khav sib nrau kawg kiag. Zoo nkauj kawg kiag na. Me nyuam ntsuag nyuj tab sis yeej nqov tus nyuj laus na, los yeej nrau txawj kawg kiag. Yim nyob saum no, lub yim duav nyob. Ib tug nyuj loj thiab muaj hnub nyoog nyob hauv zos no, tsib roob tshuaj no na. Tus nyuj nyiam nrau tshaj plaws. Koj tus nyuj no nyob tsev nyuj yuav los? Los, tau tso tseg zaum nrau puas raug thiab? Twb no twb nyiam nrau tshaj plaws ntag na. Pha no ces yog pha loj ntag na. Yog yuav tus nqi siab kawg kiag los thiab. Twb no ces cab mus txog qhov twg los yeej nrau tag li. Nrau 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 pob ntseg khiv tas na tus no na. No yog Leej Thoj nyob rau zos Roob Tshuaj tus na. Tus twg nyiam los tuaj saib tau na. No yog Zoov Lauj nyob zos Roob Tshuaj tus na. Kuj tau zoo kawg kiag nkaus na tus no. Niam nyuj tsis tshua loj tab sis mas yeej twb nyiam nyiam nrau. Tso txhua thib ces yeej zoo saib txhua thib no. Kuj zoo kawg kiag, plaub ntxhib tas ib siab nrog na tus no. Taw los zoo kawg kiag. Ntug kawg kiag, caj dab luv kawg tas, pw zoo kawg kiag tus no. Xom cai ces nug tau na. Tus twg nyiam los tuaj nug tau na. Tus no ces lawv yeej tso haus npias ntau zaus, noj haus npias ntau zaus na tus no. Yog yuav nqi siab kawg kiag los thiab na cov me nyuam nyuj no. Ntsuas Thoj tus na, yog ib tug nyuj zoo nraug thiab nyiam nrau tshaj plaws. Ib co nyuj yuav los thiab na. Kuj tsis yog phab loj loj tab sis mas kuj yog phab nrab. Tab tom cov no ces nyiam nrau laib laib nrau na. Hnub no 31 no ces qhov kawg kiag nkaus. Tus taw los zoo, kub los zoo, plaub los zoo, zoo txhua yam li. Tus twg nyiam tuaj nug tau na, Ntsuas Thoj nyob Roob Tshuaj na.